¿Cómo están mis pequeñitos? ¿Cómo están? ¿Bien? ¿Sí? ¿Cómo están los mejores niños del mundo? ¿Listos para aprender? Sí, ¿verdad? ¡Oh, qué bonito! Entonces, el día de hoy vamos a tener una nueva clase. Seguimos con la letra de mamá. Y en mi vida siempre mencionando, ¿ya? Muy bien. Pero antes de, ya sabemos que tenemos que saludar a Papito Dios. Muy bien, ven Kitty, para que me ayudes a rezar con mis pequeñitos. Bueno, muy bien, vamos a decir en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Niño Jesucito, gracias te damos por un nuevo día y te pedimos que bendiga cada uno de nuestros hogares y siempre nos dé mucha fuerza, siempre la sonrisa para decir, Dios te amo mucho, cuida mamita, cuida papito y dile a Diosito que lo quiero de verdad. Muy bien, queremos mucho, papito Dios, ¿verdad, mi vida? En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. ¿Qué le parece si hacemos un poquito de ejercicios? A ver, vamos a tomar aire. Guardamos y arriba, luego regresamos y ¡pum! Nuevamente. Volteamos las manitos y arriba, estiramos rico, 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 rico. Es bueno estirarse porque así recuperamos la rica energía. Siempre cuando estemos mucho tiempo sentados es bueno siempre estirarse, ¿verdad? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Esto también mamá, papá también tienen que hacer este tipo de ejercicio para tener mucha, mucha energía. Eso es lo que necesitamos siempre. Arriba y seguimos ahí. Nuevo. Arriba. Y como si quisiéramos recibir la energía del sol, decimos qué rico. La luz del sol siempre viene hacia nosotros. Muy bien, ahora sí, vamos a empezar la clase. ¿Y qué día estamos hoy? Martes, muy bien. A ver, Kitty, ¿les cantamos a Kitty? Sí, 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 sí. Muy bien, vamos a cantar. Decimos, lunes antes de almorzar, mi Kittyta fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que estudiar. Y estudiaba así, así, y estudiaba así, así. Y estudiaba así, así, así estudiaba que yo lo vi. Osito, ven para el martes. Martes antes de almorzar, mi osito fue a jugar, pero no pudo jugar porque tenía que leer. Y leía así, así, y leía así, así. Y leía así, así, así leía que yo lo vi. Muy bien, nos quedamos en martes porque ya estamos martes. Muy bien, acá están mis compañeritos inseparables y vamos a empezar con la letra de mamá. Y hemos conocido solamente la letra de mamá. Luego hemos conocido la M con la A, ma. Ahora vamos a conocer me. Muy bien. Entonces vamos a sacar una sorpresita. A ver, sentaditos acá, mis amores. Muy bien, obedientes. Muy bien. Qué lindos, qué bellos. Y tan, sobrecito sorpresa. Entonces, ¿qué va a salir aquí? Vamos a conocer algo nuevo. ¿Qué será? ¿Qué será lo que tengo aquí? Muy bien, va saliendo. Me, la M con la E. Me. Muy bien, vamos a ponerlo por aquí. Me. ¿Será mayúscula, minúscula la letra de mamá? Muy bien. Mayúscula y lo ponemos aquí. Muy bien. ¿Qué decimos? Me. Ahora, ¿qué será? ¿Qué será lo que tengo aquí? Ti, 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 ti. Se escondió. ¡Uy!
Muy bien. Letra de mamá, minúscula. Me. Me minúscula. Muy bien. Vamos a poner para este lado. ¿Qué les parece? Muy bien. Entonces ya tenemos me con letra de mamá. Acuérdense, subo, bajo. Y la E viene así. Ri, sale la colita. ¡Ay, qué bonito! Acá la letra minúscula. Un palito, vuelvo a subir, sale un bastoncito por el caminito y sale el segundo botón. Bastoncito. Y la E. Redondo, redondo y sale la colita. Muy bien, tenemos me. Y la me minúscula. Y entonces decimos, todos quieren conocer a la letra M. Todos quieren conocer a la letra M. M de mamá. Mayúscula. M de mamá. Minúscula. Ahora ya no están solas. Con la E formamos me. Con la minúscula también formamos me. Muy bien. Entonces ahora sí vamos a sacar algo bonito. ¿Qué será? ¿Qué será lo que tengo aquí? Ti. Va saliendo, es una fruta muy jugosita, riquísima. Y empieza con me. Melón. Muy bien, mis amores, ustedes son inteligentes. Lo ponemos en la minúscula, ¿verdad? Muy bien, ahí está. Melón con M minúscula. Muy bien, ahora, ¿qué será? ¿Qué será lo que sale aquí? Lo ponemos para el frío. ¿Qué será con me? ¿Qué será? ¿Qué será? Media. Media. Muy bien. Yo sé que me lo están diciendo. Muy bien, lo vamos a poner aquí. Media. Muy bien, qué bonito. Ahora, ¿quién sale? ¿Quién sale? ¿Quién sale? ¡Oh, qué bonito, qué bonito! ¿Qué será? ¿Qué será? Mesa. Muy bien. Mesa. ¿Dónde va? Aquí, en la letra minúscula. Muy bien, mesa. Qué bonita, ¿verdad? Tenemos melón, mesa, media. Muy bien, yo sé que lo están diciendo. Ahora, ¿qué será? Con minúscula, con mayúscula. ¿Ve? ¡Oh! Un país hermoso que conquistó a Miss Maggi. ¿Qué será? ¿Qué será? México. Muy bien, México, mi amado México. Muy bien. Aquí está. ¿Qué será, mis amores? Con minúscula, con la mayúscula. El país de mis amores. Muy bien, con mayúscula. Lo vamos a poner aquí. Muy bien, mi vida. Muy bien, de México. Ay, es un país hermoso, súper hermoso. Ahora, ¿qué sacamos? ¿Alguien está saliendo? Oye, aquí tenemos. ¿Sí? Oye, hola. Yo me llamo Memo. Muy bien, aplauso para Memo. Muy bien, Memo. Qué guapo que está Memo. Aquí, muy bien. Vas a estar aquí, Memo. Muy bien. Y ahora sacamos a porque va a estar en su comprobación. Hola, niño, qué gusto conocerla. Soy Melissa. Muy bien, Melissa, ya te conocieron mis pequeñitos. Y tenemos aquí Melissa, viene con la letra de mamá mayúscula. México, Melissa,
Memo. Muy bien. Y ta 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 tan, el sobrecito se cierra. Muy bien. Bravo, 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 bravísimo, bravo. Ya conocimos la figura. México, Melissa, Memo. Y con la minúscula, ¿qué tenemos, mis amores? Media, melón, mesa. Muy bien. Ahora vamos a ver qué tenemos aquí. Vamos sacando. Chu, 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 chu. ¿Qué tenemos aquí? ¿Qué dice? Muy bien. Melissa. Melissa. Muy bien, mi vida, Melissa. Muy bien, ahora, ¿qué tenemos por aquí? ¿Qué tenemos por aquí? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué tengo aquí? Memo. Muy bien, mi amor, en su comprobación van a reconocer Memo, porque va a decir Meco. Memo. Ustedes tienen que saber dónde dice Memo, igual a la palabra, para que le pongan plastilina en el círculo. Ya mi vida reconociendo. Muy bien, ¿qué tenemos aquí? Mesa. Muy bien. Mesa. También van a buscar la palabra mesa. Ya en su comprobación también le van a poner ahí, van a ubicar. ¡Qué bonito! A ver, ¿qué tenemos aquí? ¿Qué tenemos aquí, mi amor? Melón. Melón. Muy bien, melón. Si no lleva acento diría melón, ¿no? No es melón, ¿no? Muy bien. Ay, qué hermoso nombre. México. ¿Qué tenemos aquí? México. También van a buscar las palabras iguales que digan México y van a pintar el mismo color. Si a mí me gusta pintar el recuadro color amarillo donde dice México, voy a buscar otro cartel donde diga México y también lo pintaré color amarillo. Ustedes le van a poner color que a ustedes les guste, mi vida. ¿Qué tenemos por aquí? Media. Miren, ¿se acuerdan las vocales unidas? Día. Media. Muy bien. Colorín colorado, el cuento se ha acabado. Entonces tenemos media. Vamos a poner ¿dónde está la media? Muy bien, mi vida, muy bien. Media. Vamos a poner al lado de la media. Muy bien. A ver, señorita media, venga por aquí con su nombre respectivo. Media. Con su media. ¿Ven? Ahora tenemos a México. México. Muy bien. Entonces vamos a pegar con la linda bandera de México. Muy bien. México tenemos aquí. ¿Dónde ubicarían? Aquí. Pero está tapando la niña Melissa. Muy bien. Entonces ahora buscamos melón. Melón. Muy bien, mis amores. Reconocen muy bien los nombres. Muy bien de cada imagen. Vamos a poner melón aquí. Ubicamos melón junto a su nombre. ¿Ya, mi vida? Así. Melón. Y acá tenemos la imagen melón. Muy bien. A ver, Memito, ven por acá. Vamos a ver tu nombre. Muy bien. Después buscamos tu lindo nombre, Memo. Muy bien. Ahora sí. ¿Qué tenemos aquí? ¿Qué dijimos? La me con la sa. Mesa. Mesa. Muy bien.
Mesa, mesa que más aplauda. Mesa, mesa que más aplauda. Ta, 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 tan. Muy bien, lo ubicamos con mesa. Muy bien, mesita, vienes más acá cerquita a tu nombre. Mesa. Muy bien, en su cuadernito van a dibujar. Yo mañana no, ya estamos ya martes. ¡Sí! A ver, más tardecito en el Zoom, terminando la clase, nos vamos a encontrar en el Zoom y yo le voy a decir, por ejemplo, que escriban mesa y van a dibujar la mesa. Y a mi vida, ustedes dibujan precioso, precioso dibujan. Muy bien. Acá, ¿qué tenemos? La me con la mo. Memo, muy bien, Memo, ¿dónde está mi Memo? ¿Dónde estás? ¿Dónde está Memo? Ahí está Memo, muy bien Memo, muy bien, Memo, muy bien. ¿Y qué tenemos aquí? Ta, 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 tan. Melissa. Otra vez. Melissa. Muy bien, Melissa. ¿Dónde te ponemos, Melisita, para que entre, mi reina? Aquí, vamos a ver, por acá te vamos a poner Melissa. Y acá está Melissa, ¿verdad? Su amiguita Melissa. ¡Ay, qué bonita! Yo me llamo Melissa. Miren mi zapatito, qué hermosa va con mi vestidito. Muy bien. Melissa va con su nombre. Melissa. Muy bien. Muy bien, mi vida. Aquí estamos. Vamos a poner más acá melón porque está muy arriba. A ver, vamos a poner para que mis niños vean. Ya, muy bien. Entonces acá tenemos con M minúscula. Con M minúscula, ¿ya? M minúscula. A ver, señor Búho, ¿lo puedo poner acá para que Nashi combine? Muy bien. Muy bien. Entonces con M minúscula tenemos media, mesa y melón. Y con la mayúscula y la M tenemos México, Melissa y Memo. Y a mis amores, esto les voy a preguntar en el Zoom qué imágenes he presentado en el video, ¿verdad? Que tenemos países, nombres y con la M minúscula, ¿qué imágenes presenté? Y a mis amores, recuerden que sus hojitas de comprobación van a ubicar, por ejemplo, los nombres que sean con M, que empiece con M mayúscula y lo van a reconocer. Y a mi vida, y lo que va con M minúscula también lo van a reconocer. Y a mis amores hermosos, nos vemos en el Zoom y decimos gracias, Papito Dios, porque hemos aprendido la letra M mayúscula y M minúscula. Hemos aprendido el día de hoy y Miss Maggie nos va a preguntar en el Zoom, ¿verdad? ¿Qué imágenes presenté? ¿Qué imágenes voy a hacer en mi comprobación? ¿Qué tengo que reconocer? ¿Verdad? Los letreritos. En los letreritos está México, está Memo y también van a reconocer, ¿ya? ¿Cuáles son mayúsculas y cuáles son las minúsculas? Ya, mis amores, espero que hayan entendido y nos vamos a ver. Ya, mis amorcitos lindos, preciosos, ositos, nos vamos despidiendo. Kitty, nos vamos despidiendo. Y decimos, chao, chao, me quedo en casa. Chao, chao, con mis papitos. Más tarde nos veremos en nuestra clase de refuerzo. ¡Ay, sí!
Inventé esa canción y me salió bonito. ¡Ay! Muy bien, mis amores. Nos estamos viendo más tardecito para nuestra clasecita. Por favor, mis amores. Cuando Miss Magin pregunte, el niño que lo asigna, ese niñito o niñita va a contestar, no se interrumpe. Si, por ejemplo, yo digo, María, esta pregunta y Pedrito no tiene que responder por María, porque yo estoy preguntando a María. Ya, mi amor, así es un ejemplo. Ya, mis amorcitos, siempre al lado de una persona adulta para que los oriente, no vayan a estar solitos, ya mi vida, porque hay niños que a veces se quedan solos por unos momentos, justo que le estoy preguntando y no sabes cómo responder porque no sabes si está viendo la cámara o cómo poner el audio. Ya mis amores, papitos lindos, preciosos, mamitas hermosas, les pido que también estén al lado de sus niñitos, de sus hijitos, para orientarlos muy bien. Nos vemos. Osito, osito, osito. Muy bien. Miss Magin se despide y ellos también. Está muy bien.